فهدى ووجدك عائدا فأصبرا ووضعنا عنك وزرك الذي أسافرين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات الأمين لقد خلقت وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر الإنسان من علقه اقرأ ربك الأكرم إن كذب بالخاطئة فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة يقيم الدين حنفاء ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الله الرحمن الرحيم قل من شر القرآن اللهم اجعل قرآننا في الدنيا قرينا وعلى صراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وبكل كلمة كرامة وبكل آية وبكل مسلم جزاء اللهم يسر علينا كل أمر عسير عليك يسير وإنك بعدك يا حسن وفي الآخرة يا حسن ويا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mengulang hafal itu seumur hidup. 80% mungkin 80%-nya itu masih fokus di penguatan dasar, memperbaiki bacaan dan lain-lain. Kemudian intinya selama keseharian kesempatan untuk menimba ilmu bersama beliau untuk mengenai Quran sebenarnya. Tapi mungkin karena yang surat baca ini ya akhir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث والضحى والليل إذا سجى
سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحمد. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ناصية كاذبة خاطئة
فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب بسم الله
الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره لا زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصبر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
العلم المنفوش، فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. وما أدريك ما الحطمة، وما
مقصدة في عمر ممددة في عمل ممددة. لا إله ولا أنتم عابدون ما
عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين الذي يوسوس في صدور الناس
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Yang hari ini mungkin
suasananya seperti pilih pada istirahat. Tapi alhamdulillah dengan lantunan Al-Quran tadi, semoga senantiasa menguatkan dan sesuai doa tadi dibaca menjadi cahaya dan menjadi saksi, nanti menjadi syafaat bahwasanya kita semuanya hadir di tempat ini pada hari Jumat ini ya, sekitar jam tadi 2:30 ya, tanggal berapa sekarang? 23 Juni, ya, berapa Zulhijjah? Berapa nih? 5. Lebarannya Rabu ke Kamis. Membakar sate Rabu ke Kamis. Ya, ya, semoga di hari yang bagus ini ya, Sayyidul Ayam ini insya Allah menjadi saksi bahwa kita semuanya pernah hadir menyaksikan acara khataman dua ustaz kita ini, Ustaz Latif dan Ustaz Ridwan. Semoga Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kita semua keistiqomahan untuk terus mencintai Al-Qur'an dimanapun, kapanpun dan bagaimanapun kita nantinya. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat berakaikan salam pun tidak henti-hentinya, marilah kita hadiahkan pada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabatnya, dan semoga Allah juga menguatkan kita semuanya untuk terus meneladani apa yang telah beliau tuntunkan, beliau ajarkan kepada umatnya, khususnya bagaimana menjadi generasi-generasi yang akan melanjutkan Islam yang berbekal Al-Qur'an. Karena penting setiap generasi harus punya bekal Al-Quran yang merupakan sumber utama, pondasi dasar dalam Islam ini. Baik, asatidzah dan ustazat dan juga santri PPIT Al-Hikmah yang Allah muliakan, ya, siang ini kita semua tadi menyaksikan bagaimana prosesi khataman ya. Jadi jangan dilihat enak ustadznya ya baca waktu hal gitu. Jangan lihat enak ustadznya baca kulhu gitu. Ya. Tapi nanti silakan sama artisannya ustadznya bercerita bagaimana kilas balik atau perjuangan beliau-beliau ini, dan saya yakin tidak khatam cuma hari ini gitu ya. Jadi untuk bisa sampai ke hari ini hanya akan perlu berapa waktu ya. Satu beberapa tahun, satu beberapa tahun. Ya. Kalau dihitung nanti waktu mundur lagi dengan awal menghafal, saya kira lebih banyak tahunnya lagi gitu. Ya. Dan itu bukan berhenti di sini ya. Karena ya, sering kita dengar bahwasanya ya murojaah itu ya, mengulang hafalan itu seumur hidup ya, mengulangnya itu seumur hidup, tapi caranya bagaimana, nah, itu yang harus dipikirkan dan harus diusahakan ya. Nanti silahkan tanya guru ustadznya, saya doakan ya. Yang masih berproses dalam storm yang mengambil sanad, semoga Allah mudahkan untuk segera menyusul dan selesai. Sekali saya ingatkan, bukan ini tujuannya ya, bukan ini akhir dari segalanya ya. Nah, nanti beliau-beliau ini masih ada tugas ya, yaitu nanti harus simaan 30 juz selama 3 hari dengan tartil kayak tadi itu selama 3 hari. Nah, ada yang sanggup santri? Insya Allah ya, kayak ini jadi contoh semuanya. Kalau ustadznya semangat ngaji, ya kalian jangan ngantuk, semangat juga. Ya. Jadi harus semangat. Ada contohnya, gak usah jauh-jauh. Ya.
silakan konsultasi bagaimana lihat tadi nanti perih-perihnya, berdarah-darahnya seperti apa gitu ya. Ya, jadi masih harus ngajar, nyimak kalian ya, tapi harus masih setorak konsultasi. Nah, jadi double-double gitu ya. Kalau santri mungkin masih tugasnya sekolah sebagian tambah hafal, tapi saat ini ya, mereka masih ngajar ya, dan juga masih ada kewajiban yang lain-lain sebagainya, tugas pesantren, tapi masih alhamdulillah bisa menghafal dan salat. Nah, makanya berbanyak doa ya, perbanyak doa Al-Qur'an kalamullah, maka perbanyaklah berdoa minta sama Allah, semoga Allah pantaskan ya, semua hadir di sini untuk istiqomah ya, bisa menghafalkan Al-Qur'an tidak hanya sekali ini ya, karena targetnya bukan saat ini saja, tapi kita ingin dari Al-Qur'an menjadi syafaat kita, menjadi penolong kita enggak di dunia, di kubur juga nanti sampai di akhirat sana. Jadi baca Qur'annya jangan sampai terhenti saat ini saja ya, kan kama kunta turutil di dunia. Jadi akan di situ ikroh, karena di luar taki itu berbagai redaksinya. Saya nanti di surga itu derajatnya, rumahnya, kaplingnya nanti sesuai dengan jumlah hafalannya yang mungkin. Saya sering seolah-olah kembali, biasanya orang yang menghafal Quran itu ya sudah dapat tiket, ya. Itu dikatakan seperti itu bagi yang sudah masuk surga, kamu tinggal mau pilih di lantai dasar ya. Lantai dasar sudah lumayan ya, aku berlantai satu apa paling puncak sana bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini termasuk cara ya, berbagai macam usaha ya, yang bisa dilakukan untuk menaikkan derajat hamba di surga ya. Jadi banyak jalannya, salah satunya bagaimana penghafal Al-Qur'an ini istiqomah mungkin ya. Nanti bisa tanya ke Ustaz Kani juga atau ustazah yang lain bagaimana perjuangannya. Jadi setelah saya mengerungkan ya, memang mungkin itu sesuatu yang penting dan mendesak. Mungkin hafalan itu sesuatu yang penting dan mendesak. Penting dilakukan dan segera dilakukan. Karena kok nanti enggak selesai, kepikiran terus. Ya akan kepikiran terus. Tapi insyaallah kita sudah mulai khatam sekali, khatam dua kali, terus lama-lama makin ringan. Lama-lama makin ringan sehingga bisa mengerjakan pekerjaan-pekerjaan yang lain juga. Makanya santri juga, nah ini ada teman juga, artinya usah kalian ini ngajar kalian juga, tapi bisa selesai 30 juz juga. Maka nanti ditunggu juga yang lainnya, termasuk para santri, ustadz yang lain juga, untuk bisa segera menghatamkan Al. Jadi jangan sampai tiketnya nanti itu hangus ya. Jangan sampai tiketnya nanti hangus. Maka seberapapun yang sudah dihafal silahkan dijaga. Maka sebenarnya ya, ini sebenarnya saya sampaikan juga ya, hafizul Quran itu murojaatuhu, menghafal Al-Quran itu hakikatnya murojaatnya. Menghafal Quran itu hakikatnya apa? Murojaahnya. Maka semestinya ya, sejujurnya atau seharusnya itu yang sebenarnya itu bukan sekarang sudah berapa tasbihnya, bukan berapa sekarang sudah setorkan, tapi seberapa yang bisa dimurojaahkan. Mungkin setorannya sudah sampai 15, tapi murojaahnya jalan kaki di
Al-Baqarah. Nah, maka harus dinaikkan lagi. Jadi ya, banyak caranya bagaimana bisa murojaah. Ya. Yang target besarnya apa? Setiap minggu khatam Al-Qur'an 30 juz. Jadi Al-Qur'an itu enggak bisa lama-lama sebenarnya. Nah, jadi ini kalau bisa nanti ini ketika santri pulang ya, ini tetap harus murojaah. Gimana caranya? Buku itu ada buku mutabaannya. Bikin video dikirim ke guru-gurunya. Ya, jadi harus tetap jalani ngaji. Ya. Jadi kalau santri tempat ustaz enggak ada libur. Ya. Nah, sekarang enggak ada libur. Karena libur sebentar bubar hafalannya. Ya, libur lama-lama bubar hafalannya. Ya. Ya, libur sekian minggu biasanya sudah harus nanti itu masuk pondok adaptasi lagi. Makanya nanti ketika pulang ya, yang saya sampaikan juga enggak ada istilah libur bagi penghafal Al-Qur'an. Itu kan saya sampaikan juga, tidak ada istilah libur bagi penghafal Al-Qur'an. Ya, mau sehat, mau sakit, mau safar, mau muda, mau tua, mau mati pun ya, insyaallah terus mengaji. Ya, maka enggak ada istilah libur bagi penghafal Al-Qur'an. Dulu Ustaz ketika ujian di Al-Azhar tetap sekolah. Ya, hari Kamis siang itu sekolah ke guru ya. Walaupun hari itu ada ujian, tetap sorenya berangkat. Gak ada istilah libur. Tetap datang. Ya, nanti terlihat ya, manjada wajahnya terlihat siapa yang bersungguh-sungguh, ya, siapa nanti yang bermalas-malasan. Baik, saya kira ini saja dari saya ya. Ini jam mau asar, nanti kita dengarkan bagaimana pengalaman beliau berdua, sharing pada semuanya. Semoga bisa mengikuti ya, keistiqomahan dan kesabaran. Dan kita doakan semua ya, semua hadir di sini ya, saat yang khatam hari ini ataupun yang sudah khatam, yang mau khatam atau seluruh santri di sini, semuanya bisa istiqomah tiap hari mengaji ya, murojaah Al-Qur'annya ya, sehingga ikhlas nanti akan menjadi saksi di hari akhir nanti. Ya, sekian, terima kasih. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Yang pertama saya ingin mengucapkan terima kasih banyak, syukran jazakumullah khairan kepada guru kami semua yaitu Ustaz Arif Wardani yang telah berkenan meluangkan waktunya selama ini untuk mengawal kami, untuk mengajar kami semua yang ada di sini. Semoga apa yang menjadikan usahakan sampai saat ini menjadi pahala terbaik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga kepada rekan-rekan sekalian dan juga seluruh santri yang sudah mensupport dengan bantuannya masing-masing selama ini, saya juga ucapkan terima kasih yang sebaik-baiknya. Semoga kita semua selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan Al-Qur'an dan Amin. Sedikit ingin menceritakan pengalaman pribadi dari diri saya sendiri bahwa semua orang pasti berproses, dan kalau saya sendiri proses pertama kali menghafal itu ketika awal masuk di UPI dan Hikmah di kelas 7 MTS di tahun 2010. Di masa itu saya masih belum bisa ngaji, dan oleh guru kami waktu itu di kelas 7 adalah masa-masa penguatan dasarnya, di penguatan bacaan
muatan tajwid, tahsin dan lain-lain, sehingga waktu itu di kelas 7 kami belum difokuskan 100% untuk menghafal dan masih 80% mungkin 80%-nya itu masih fokus di penguatan dasar, penguatan pondasi menghafalnya, seperti memperbaiki bacaan dan lain-lain. Kemudian selama kelas 7 kemudian kami belajar bagaimana untuk membaca Al-Quran dengan baik dan benar. Kemudian mulai start menghafal secara serius itu di kelas 8. Di kelas 8 itu kami sudah mulai dikondisikan dengan berbagai metode menghafal, dengan berbagai waktu yang dijadwalkan oleh guru kami waktu itu. Intinya selama keseharian kami selama di pesantren, baik ketika di asrama, baik ketika di sekolah, atau di waktu-waktu yang longgar, itu kami selalu dikondisikan untuk menghafal. Jadi targetnya waktu itu ya, kami terus 8 sehari setengah halaman, minimal sehari setengah halaman. Dan mulai terasa dengan kami ketika waktu itu setelah kelas 7, di kelas 7 bisa mempelajari bacaan Al-Quran yang baik dan benar, mulai terasa hasilnya di kelas 8 ketika sudah mulai masuk proses menghafal. Yang kami rasakan waktu itu ya awalnya berat, tentu semua orang merasakan, tapi ketika kita punya fondasi yang bagus, punya bacaan yang sudah standar bahasanya, insyaallah semuanya akan ringan. Jadi di awalnya berat, kemudian setelah kami merasakan gimana enaknya hafalan ketika bacaan kita sudah lancar, maka setiap hari akan menjadi tantangan tersendiri gimana caranya untuk menambah jumlah setelahnya. Sehingga waktu itu kelas 8 bisa dapat sekian juz, kelas 9, dan alhamdulillah waktu itu kalau saya sendiri khatam pertama kali di kelas 10. Di kelas 10 waktu itu berbarengan dengan beberapa rekan-rekan saya. Ya. Tapi waktu itu hanya sekedar pernah selesai dan akan terbesar untuk saat ini dari dulu sampai sekarang adalah tentang kelancaran tadi. Maka itu yang masih menjadi akar besar buat saya sendiri, tentunya juga mungkin beberapa teman-teman juga, insya Allah untuk kelancaran akan menjadi pekerjaan kami selanjutnya di masa-masa yang akan datang. Mungkin itu saja bisa disampaikan. Ini bisa dilanjut ke satu. Saya sehingga sampai sekarang saya
selesai menyelesaikan satu di Al-Quran yaitu riwayat Syu'bah An-Nasr. Pengalaman saya dalam menghafal ya, dari mulai saya paling menghafal itu saya menghafal setelah saya lulus SMA. Jadi saat itu karena keterbatasan orang tua dalam biaya untuk melanjutkan kuliah, sehingga saya mencari suatu tempat ya, yang dimana pada rumah juga tanpa ada deposit satu apapun ya, tanpa deposit untuk menghafal Quran sebenarnya. Tapi mungkin karena yang dikehendak Allah, yang dari awalnya saya itu memang basicnya di dunia pendidikan, yang sekarang malah berubah menjadi pengangguran. Jadi saat itu karena kebutuhan orang tua, sehingga saya sebisa mungkin mencari tempat di mana saya masih bisa belajar meskipun tanpa ada bantuan dari orang tua. Dan tanpa dari sangka-sangka, saya sebetulnya di salah satu lembaga, lembaga Amil Zakat ya, Surabaya. Di sana ada suatu program namanya KEPI. Di sana saya belajar tentang akuntansi ya. Cuma karena di sana itu di asrama, jadi semua yang masuk di sana itu diwajibkan untuk menghafal. Jadi awal saya menghafal itu bukan karena keinginan saya sendiri. Setelah saya lulus dari sana, dari KEPI itu 2 tahun dari sana, baru saya mulai apa mikir. Karena prinsip saya sebenarnya itu apa yang sudah saya mulai sebisa mungkin harus saya selesaikan. Jadi karena saya sudah mulai menghafal Al-Quran, jadi saya berinisiatif untuk mencari tempat yang dengan tempat itu bisa membuat saya hafal Al-Quran, menghafalkan semua Al-Quran. Dari situ saya pindah ke salah satu pondok di Malang. Pada umroh di sana baru beberapa bulan saya diuji oleh Allah. Saya saat kita saya akhirnya KDBC dan akhirnya harus dibawa pulang ke rumah selama setengah tahun atau mungkin beberapa bulan. Nah, jadi selama beberapa bulan itu saya stuck lagi, tidak bekerja, tidak melakukan lagi. Jadi saat itu saya seperti tidak punya apa lagi. Jadi semangat saya yang awalnya saya ingin menghatamkan Al-Quran jadi kendor lagi. Setelah saya bertemu sama teman-teman saya dulu yang satu angkatan saya di KEPI dulu, dari pengalaman beliau, ada yang tertasmi, ada yang sudah jadi muslim di salah satu pondok, sehingga meningkatkan keinginan saya lagi. Setelah itu saya baru benar-benar mencari pondok yang dimana pondok itu harus menjadi pondok terakhir saya. Jadi saya mencari di Jawa Tengah, di Kabupaten beberapa, dan akhirnya ketemu di pondok terakhir saya di Ponorogo itu. Jadi saat saya di Ponorogo itu programnya mirip seperti markas kuliah di sini. Jadi satu tahun insentif menghafal dan satu tahun pengabdian, begitu. Nah, jadi pengalaman saya di Ponorogo, karena basic saya di hafalan sudah mulai kacau ya. Sedangkan teman-teman saya di sana itu sudah ada yang hatam, ada yang setengah juz, setengah hafal kurang 30-15 juz. Ya. Jadi itu menjadi penentu saya. Jadi yang awalnya saya masuk awal pondok di Ponorogo menjadi paling terakhir, jadi paling bawah, paling
rumusnya itu saya harus mempunyai rifat, punya rifat yang bisa saya salib. Rifat apa? Misal saya kan baru hafal di hadas misalnya itu. Jadi saya punya target dalam satu bulan itu saya harus melewati yang sudah 10 juz. Jadi per pekan harus 10 juz. Itu target saya di sana. Dan untuk bisa seperti itu ya, kita harus punya niat yang sungguh-sungguh ya. Jadi saya dalam menghafal itu hampir semua waktu saya buat untuk menghafal di sana. Ya, dari tahun dulu sampai tidur lagi itu semua, hampir semua waktu yang saya gunakan di sana itu buat menghafal. Maka saking pengennya saya menyusul teman-teman saya yang di sana, saya itu pokoknya tidur di dekat pintu. Jadi kalau ada yang mau lewat pasti saya bangun gitu. Jadi saya tidur paling akhir dan saya bagian paling awal bangunnya gitu. Biar bisa paling gak mengimbangi lah yang teman-teman saya yang udah pada mau datang di sana. Ya. Dan setelah saya di sana 2 tahun alhamdulillah sudah hakam kita sudah mendapatkan salah juga dari saat saya berada di sana. Nah, saya pindah ke mengabdi di masjid tersebut, masjid di Jogja. Nah, di sana saya baru merasa kalau ternyata ada kendala di penglihatan saya. Jadi selama saya menghafal itu sebenarnya sudah ada tanda-tandanya, cuma nggak terasa karena terlalu sibuk dalam menghafal Al-Quran. Ya. Jadi itu teman-teman sekalian, mungkin dari kita punya ujian masing-masing ya, nggak harus dari kesehatan, nggak harus dari keluarga ya. Saya yakin pasti dari kita semua pasti punya ujian masing-masing ya. Tapi untuk prinsip yang saya pegang ya, apa yang sudah saya mulai sebisa mungkin harus saya akhiri, harus saya selesaikan maksudnya gitu. Jadi buat teman-teman yang masih berproses, silakan dijaga semangatnya. Jangan sampai kita gak bisa menyelesaikan apa yang sudah kita mulai. Kita harus punya tanggung jawab atas apa yang sudah kita mulai sehingga kita bisa menyelesaikannya. Oke, itu yang bisa saya sampaikan. Kalau punya maaf, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.